Eğer dünya haritasını inceleme fırsatı bulduysanız ya da herhangi bir siteye üye olurken T'ye basarak Türkiye'yi arattığınızda hemen altında bulunan Turkcell isimli ülke dikkatinizi çekmiş olabilir. Elbette Türkmenistan gibi Türkiye haricinde Türk ismini taşıyan diğer ülkeler de var. Ancak Atlas Okyanusu'nun batısında Küba, Haiti ve Dominik Cumhuriyeti gibi ada ülkelerinin komşusu olan bir ülkenin isminde neden Türk ifadesinin geçtiğini ilk etapta anlamak zor gelebilir. Gelin bu ufak ada ülkesini, ismini ve buna benzer ek olarak Türk adını taşıyan yabancı futbol kulüplerinin tarihini bir inceleyelim. Birleşik Krallık altında bulunan bu ada kümesi 35 bin civarında nüfusa sahip ve 38 adadan oluşuyor. Bunlardan sadece 8'inde yerleşim var. Nüfusun %80'i Grand Türk olarak adlandırılan adada yaşıyor. Geriye kalanlarsa diğer adalarda. Tüm hükümet binaları ve bakanlıklar Grand Türk adındaki adada bulunuyor. Yaşayanların yarıdan fazlası Haiti ve Dominik Cumhuriyeti'nde. Bu adadaki insanlar turizm sektöründeki iş hacminin fazlalığından dolayı buraya gelenlerden oluşmakta. Ada genel olarak bozulmamış uzun plajlarıyla meşhur. Buraya yapılan turizm yatırımlarının %40'ı Kanada'dan, %30'u Amerika Birleşik Devletleri'nden ve diğer %30'u ise Avrupa'dan gelmekte. Ülkenin yüzey alanı ile ilgili farklı kaynaklarda farklı veriler bulunsa da ki normalde adaların toplam yüzey alanını ölçmek zordur, ülkenin toplamda yaklaşık 616 kilometrekarelik yüzey alanı olduğu söylenebilir. Kıyas olması bakımından Yalova'nın yüzey alanı 847 kilometrekaredir. İsmindeki Caicos, Karayipler'deki Lusyan adalarının konuştuğu dilde ada sırası anlamına gelmekte ve ülkeyi oluşturan birden fazla adaya işaret etmektedir. Türk isminin ise tam olarak nereden geldiği tartışmalıdır. En yaygın efsaneye göre bu isim, adaların meşhur fesli kaktüs bitkisinden geldiğidir. Bu kaktüslerin tepesinde Sefalium adı verilen bir yapı bulunur. Bu da bir fese benzediği için bu adalara Türk Adaları adı verilmiştir diye kabul ediyor ülke hükümeti. Bu kaktüs öylesine meşhurdur ki ülkenin şu andaki bayrağında da yer alıyor. Ancak bu söylentiyle de ilgili bir sıkıntı var. Fes kullanımı 1829 yılı öncesinde Osmanlı İmparatorluğu'nda pek de yaygın değil. Dolayısıyla o dönemde Türkler bu şapka ile ilişkilendirilmiyor. Hatta Fes'in tarihine baktığımızda yine oldukça karmaşık ve tartışmalı bir tarih olarak karşımıza çıkıyor olsa da ilk olarak Antik Yunan veya Balkanlarda doğduğuna dair izleri bulmak mümkün. Bu Antik Yunan'da fes takma geleneği özellikle de Kıbrıs adasında asırlar boyu sürdürülmüş. Belki de bu bölgelerin büyük bir kısmı uzun bir süre Osmanlı İmparatorluğu'na ve dolayısıyla Türklere bağlı olduğu için bu tarz bir ilişki zorlama da olsa kurulabilir. Ancak tarihin biraz daha detaylarına indiğimizde karşımıza farklı bir sonuç çıkıyor. Adalara önce Avak kabilesinden Kızılderililer yerleşmiş. Daha sonra yüzyıllar içinde savaşçı Karipler Avakları yerlerinden etmişler. Ardından İspanyol Ponce de Leon adayı ilk bulan Avrupalı olarak tarihe geçmiş. Ancak bazı tarihçiler Kristof Kolomb'un ilk ayak bastığı adanın yani El Salvador'un bu ada olduğunu iddia ederler ki aslında bunun da pek de aslı yoktur. Her neyse, ada 1681 yılında isim verilerek kolonileştirilmiş. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'de 1826'dan önce Fes diye bir şey bilinmediğinden fesli kaktüs söylentisinin de pek de bir aslı yok. Öte yandan adaların 1968 yılı öncesi bayraklarında da söz konusu kaktüse yer verilmedi. Bu durumları göz önünde aldığımızda Türk ismi nereden geliyor olabilir? Tarihe baktığımızda aslında tek bir alternatif teori kalıyor. 16, 17 ve 18. yüzyıllarda ada İspanyol, Fransız ve İngilizler arasında sürekli el değiştirdi. Ancak hiçbiri kalkınmayı sağlayamadılar. Nitekim bu sömürgeci devletlerin Güney Amerika'dan, Peru'dan ve İnkalılardan yağmaladıkları gümüşleri Avrupa'ya taşırken önlerine bu gemilerden pay almak isteyen korsanlar çıktı. İşte bu yüzden 17 ve 18. yüzyıllarda bu adalara sığınan Osmanlı'ya bağlı korsanlar nedeniyle Korsan Adaları çağrışımıyla Türk Adaları olarak isimlendirildiği yönündedir bu teori.
Osmanlı İmparatorluğu'nun Barbaros Hayrettin Paşa ile birlikte özellikle de Akdeniz'deki hakimiyetinin ardından Türk korsanlarının Avrupa ile Amerika kıtaları arasında seyahat eden gemileri avlayarak ganimet elde etmek için bu adalara sığınan ya da bu adaları üs olarak kullanan korsanlar hakkında uyarıda bulunmak için böyle bir adlandırma yapılmış olması olası görünüyor. Yani belki de Avrupalı bir haritacı o bölgenin korsan kaynadığını belirtmek için ve uyarmak amaçlı Türks diye işaretlediğinde aslında yanlışlıkla adaların adını bile koymuş olabilir. Sonuçta Kaktüs üzerinden bir adaya Büyük Türk, ada takımına da Türk Adaları isimlendirilmesinin yapılmış olma ihtimaline göre korsanların etkisiyle yapılmış olması daha makul görünüyor. Fakat her ne sebeple olursa olsun adaların Fes kullanımından bağımsız olarak Türk isminden etkilendiği gayet açık. 1870 yıllarında adaların hükümet temsilcisi ülkenin bayrağını ay yıldızlı yapma fikrini ileri sürmüştü. Buradaki ay Osmanlı gibi Türk devletleri tarafından kullanılan hilali, yıldızlarsa adaları temsil ediyordu. Ne yazık ki bu öneri Birleşik Krallık kurallarıyla çeliştiği için reddedildi. Kurala göre bayrak üzerinde Birleşik Krallığa ait hanedan arması bulunmak zorundaydı. Ve bu bayrakta ise bu arma bulunmuyordu. Sonuç olarak bu isim ya Fes kullanımından ya da Türk korsanlarından kaynaklanıyor. Fakat her halükarda kökenine baktığımızda bir tesadüf olmadığı, gerçekten de Türklerle ilişkili olduğu söylenebilir. Ülkede aslen İngilizce konuşulmakta, ancak karma dillerde bulunuyor. Ayrıca Küba ve Haiti gibi Latin Amerika ülkelerine yakınlığı dolayısıyla dikkate değer bir popülasyon da var. Adalar çeşitlilik açısından büyük öneme sahip. Birçok yılan, kertenkele, böcek ve endemik bitki türleri adalarda yaşamakta. Türk adını alan adaların yanı sıra tarihimizden etkilenip kendisini Türk gibi gören ve öyle adlandıran futbol takımları da var. Bunlardan biri de Fordham Bridge Turks. 1868 yılında İngiltere'nin Hampshire bölgesinin Fordham Bridge kasabasında kurulmuş olan dünyanın en eski 6. futbol takımı. Aynı tarihlerde Gazi Osman Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Plevne'de tarihe altın harflerle yazılan Plevne savunmasıyla dilden dile dolaşmaktaydı. Fordham Bridge futbol takımının rakipleri karşısında ortaya çıkardığı savunma ağırlıklı futbol, taraftarları tarafından Osmanlı ordusunun dünya tarihine geçen Plevne savunmasına benzetildiği için takımın adı da kendiliğinden ortaya çıktı. Bütün futbolcuları İngiliz olan takımın adı Fordham Bridge'in Türkleri oldu. Yıllar sonra Çanakkale Savaşı sırasında İngiliz ordusu Çanakkale önlerinde Türk askeriyle karşı karşıya geldiğinde İngiliz kamuoyunda artık Türkler düşmandı. Ve bu durumda Fordham Bridge'in Türkleri de artık adını değiştirmek zorundaydı. O dönemde yapılan bütün baskılara rağmen kulüp yöneticileri Türkler adını değiştirmemek için sonuna kadar direndiler ve takımın adını günümüze kadar korumayı başardılar. Onca baskıya rağmen ismini değiştirmeyen takımın amblemi ise hala Türk bayrağıdır. Ve günümüzde de halen takıma gönül verenlerin desteğiyle futbol hayatını sürdürmekte. Bu takımlardan bir diğeri ise İspanyol futbol takımı Deportivo La Coruña. Takımın İspanya'daki lakabı Türkler. Bunun sebebi ise Barbaros Hayrettin Paşa'nın deniz seferleri sırasında önce Fransa, ardından da İspanya'da kurduğu dostluklardır. Galicia seferlerinde çok yakında bulunan La Coruña'da yerel yöneticiler ve bölgenin ileri gelenleri gerek Osmanlı'nın o dönemki gücü, gerekse Barbaros Hayrettin Paşa'nın tutumları karşısında Türklerle oldukça iyi anlaşmışlar. Vigo şehri halkı da La Coruña karşısında tepkilerini Los Turcos diyerek ve kendilerince dalga geçerek ortaya koymuşlar. Yıllar boyu ağızlarda iyice yerleşen bu tabirden La Coruña halkı gurur duymaya ve evet biz Türk gibi güçlüyüz diyerek ters psikolojiyle karşılık vermeye başlamışlar. Taraftarlarsa bu durumdan rahatsız olmayı bırakın, kendimizi maçlarda İspanyol gibi değil Türk gibi hissediyoruz diyecek kadar da ileri gitmiş durumda. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın,
Hoşçakalın.